ani injijjira eenyummaa kiyya jijjiirinaan jedhaa jiranii warri kiyya kanaaf injijjira amma Said bira waan fagaatteef isin jijjiiruu isii hin oolu jechuudha achitti yoo turte. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu kabajamtootaa fi jaallatamtoota maamtu akkam jirtu nagaa jirtu daawwattoota maamtu bakkuma jirtanitti nagaan keessan fayyaan keessan haa baay'atu jedhee arra waan hin taane na bira dhufee jira dubbii hin taane jechuudha namarraa kan hin eeggamne jechuudha. Namaaf wanta gaarii yaadu ani kanaan dura Sumayyaallee Ayyullee Saidillee waan gaarii yaadaa ture nama tokkollee waan badaa hin yaadne jechuudha. Maal inni dubbiin hasirritti deemtu yookaan immoo sirraa'ee hasirritti adeemu yaadeetiin wanta baay'ee godhaa ture wanta baay'ee cinqamaa ture garuu amma wanta san irratti oppoziitiidhaan natti dhufe jechuudha. Oppoziitiidhaan kanatti dhufe maal inni waan dubbiin taane natti dhufte jechuudha. Baay'ee nama ajaa'ibsa garuu namoota dhugaa jibbitan namoota dhugaa jibbitanii jirtanii dhugaa hin jibbina jiruu keessan irratti wanta dhufu wanta agartan ni ta'a isin galee isa keessatti arguu keessan hin oolu waan ani dubbachaa jiru waan ani haasa'u jechuudha dhugaadha dhugaan ka dubbadhu wanta hin jirreenti yookaan sobaa miti komeenti irratti akka arge hundi namoota xiqqishuu yoo taatan malee hundi keessan na arrabsitan jechuudha. Garuu dhugaa hin jibbina ani Oromoodha. Oromummaa kiyya jijjiiruu hin danda'u. Oromoo qulqulluudha. Kana jechuun Saidillee Sumayyarraa ijoollee babbareedaa argee isaaniif dhaabbachuu qaba jechuudha. Isaaniif haga ammaa dhaabbadhaa jira jechuudha. Waan ani dhaabbaddeef obboleessa kiyyaaf immoo waan adda innillee namni isa biraa akka jiru fakkaataa malee nama tokko hin qabu dhugaa isinitti hima. Isiniif hin galle ani Sumayyaa wajjin ka deemu jechuudha. Ijoollee isaaf eeguudhaaf dubbii sirriitti qoradha. Ayyuun akkanatti kan jibbite jechuudha. Akkanatti kan reebsiste jechuudha. Waan isin yaaddee jira. Waan isin hin barbaanne jira jechuudha. Isin waan hin barbaanne san waan jiraanneef na jibbiti jechuudha. Sobaan deemaa jirti. Dhugaan deemtu osoo dhugaan deemte osoo wanta gaarii addee deemte silaa wanta bareeda isitti dhufa jechuudha. Jiruu akkanatti dubbifte kana keessa wanta baay'ee jira. Duutiin jirti, dhukkubsiin jirti, wanta baay'ee jira. Said in kolfaa malee keessi isaa gubatee jira. Said in kolfaa malee gammadee hin jiru. Amma immoo Sumayyaan ተነሳውኝ እዚሁ ከቤተሰቦች ጋር ደስተኛ ሆኜ እኖራለሁ ብዬ ተስፋ አደርጋለሁ። ገጠር እንሄድና እንግዲህ ልጆችን ክርስትና እናስነሳለን። አንቺም ትጠመቂያለሽ አይሻልም? ሃይማኖት ጅጅራ jedhaa amma immoo Sumayyaan yaada isii jijjiiruu jirti yaaddi jechuudha. Wanta ayyuun hojjettu kana irra caalaa Sumayyaan Said irraa fagaataa jirti jechuudha. Kan nama ajaa'ibsiisu jechuudha. Dubbii waan hin taane dabre jechuudha. Nama biratti waan biraa haasa'anii jiranii amma yoo xiqqoo turte achitti jechuudha. Eenyummaa isii jijjiiruun hinaafu jechuudha. Eenyummaa isii hin jijjiirti. Kanaaf Said daddafee jaarsaaf ijoollee fiduu qaba jechuudha. Ijoollee isaa haa fidu. Thank you. Maal jechuu barbaade jechuudha waan ayyuun godhaa jirtu sirrii miti. Mucaa Said akka biyya deemee ijoollee isaa sookee akka Sumayyaa arguun barbaaddu maaliif kana arginaan mucattiin immoo amma jijjiiruu hedduu haymaanuutii kiyya jijjiiraa jedhaa jirti. Warri kiyyaa na gaafataa jira achitti yoo jirte hinaafu jechuudha. Kanaaf waan birallee waa'ee kiyyaa haasa'anii maal jedhaa dubbatanii dubbii jechuudha. Dubbiidha. Sumayyaaf ati akka jaalala isin jalqabdanii jedhaa haasa'aa jiranii kun dubbiidha garuu akka fedhan haasa'an ani Sumayyaa wajjin ka dhaabbadde maaliif dhaabbadde Sumayyaan ilmoota Said hin qabdi ilmoonni akka hin miidhamne ammas borus fuulduraaf illee isaan cinaa dhaabbadda jechuudha. Kan hin dhiisu እና ምንድነው ሲስተር እንግዲህ ያው የኦርቶዶክስ እምነት ተከታይ ቤተሰብ እንደመሆን መጠን
እንዳያችኋት ማለት ነው። በቃ ሁሌንም ጨቀጨቀኝ። በቃ ክርስትና ይነሱ አንቺም ክርስትና አንቺም ተጠመቂ ነው። እኔ መጀመሪያ ክርስትና ስለተነሳው አንቺ መጠመቅ ብቻ ነው። ያው መጀመሪያ ክርስትና ተነስቻለሁ። ስለዚህ እኔ እጠመቃለሁ ማለት ነው። ልጆቼ ደግሞ እንደ አዲስ ክርስትና ይነሳሉ ማለት ነው። ስለዚህ ክርስትና እናስነሳቸዋለን። ልጆችሽም ክርስትና ይነሱ፣ አንቺም ተጠመቂ ያልሽ ጭቅጭቅ እያደረገች ነው። እኔም ደግሞ አሁን ላይ ምንም እያልኩኝ አይደለም ማለት ነው። ያው ሁሌንም ጭቅጭቅኝ ሁሌ ሱመያን ወረክያ እስላሙማ ከጅጅሪናን ጀዳ ጅርቲ ጥቆ ዮ ቱርቴሞ ወንተ ከነ ሰይዶ ይስሬስኔ ጅጅራም ይጀቹዳ ከነ ጅቹን ኢልሞኒ ሰይድሌ hinjijjiramani jechuudha gara ibiddatti deemen jechuudha maaliif dubbii kiyyan dhageenne waan ani isin jedhaa jiru waan ani dubbatu sobaa miti jechuudha kunoo amma akkuma agartanitti viidiyoo kanarratti akkana jedhaa jirti ani injijjira eenyummaa kiyya jijjiirinaan jedhaa jiranii warri kiyya kanaaf injijjira amma Said bira waan fagaatteef isin jijjiiruu isii hin oolu jechuudha achitti yoo turte Sumayyaanna አንተ የፍቅር ግንኙነት ጀምራችኋል እንደዚህ ተቆርቆርኩላት እንደዚህ ተሞኗ የሆንከው ቻናል የሰጠች የዚህ ድረስ የደረስከው እንደዚህ ምስጥረኛ የሆንከው እቤት ድረስ ልትወስዳት የቻልክበት ምክንያት ሱመያ ያንተ ካንተ ጋር ፍቅር ስለጀመረች ነው ብለው እያወሩ ነው። ያስጠጣል። ይሄ ያስጠጣል። ወደዚህ ነገር እውነቴን ነው የምላችሁ ያስጠጣል። ቆይ ልጠጣ ላውራርደው ዘሬው እኔ እኮ ሳወራ እኮ 100% ነው የማወራው። ጥርጣሬ ምናምን የሌለው ዘሬ የሌለው ነው። ምን እንደሆነ እንደሚፈልግ መጥቶ ለምን አያወራም? እኔ እኮ ከጀርባ ዝም ብሎ የሚያወሩት ማለት ነው። ይሄንን ወሬ ደግሞ ማን እንደሚያወራ አውቀዋለሁ ከነ ማንነቱ ማለት ነው። ስሙን አስቀምጣለሁ። እንደዚህ የተናገረችው ማለት እንደሆነች እኔ መገመት እናንተ መገመት አያቅታችሁ። ገምትና ኮሜንት ላይ አስቀምጡልኝ ማለት ተናገረ እንደምትችል ማለት ነው። እንደዚህ ተባልኩ። እንደዚህ ስለተባልኩ ደግሞ እኔ አሁንም ከሱመያ ጎን መቆሜን አላፈም። በዚህ አጋጣሚ ስለ ሱመያ መናገር የምፈልጋቸው ነገሮች ሱመያ አሁን ያሰብሽው ነገር ተረጋጊ። ያው ቤተሰብ ቢያስብም አንቺ ግን ተረጋጊ። ምክንያቱም አንዴ ሃይማኖት ከተቀየረ መልሶ ሲቀየር በጣም መጥፎ ነው የሚሆነው። ማለት የትኛውም ሃይማኖት የማይፈቀድ ነገር ነው ማለት ቻሌንጁ ከባድ ነው። ይህንን ውሳኔ ከመወሰንሽ በፊት በደንብ አስቢ። ሃይማኖት በመቀያየር ፈጣሪ ይቆጣል ይባላል። ሃይማኖት ሲቀያየር ፈጣሪ ይቆጣል ይባላል እና ይህንን ነገር አታስቡ። ምክንያቱም ጭንቅላትሽ ነው የሚረበሸው፣ በጣም አይምሮሽ ነው። አንደኛ መሸነፍም ነው የሚመስለው። ለአዩ ተሸነፍሽ ብዬ ነው ማስበው በእኔ በኩል እንደ ግሌ ሳስብ ማለት ነው። እናንተስ ምን ትላላችሁ? እንደ ግሌ በቃ ተሸነፍሽ ነው የምለው። ግን እንደኔ ሀሳብ አሁንም ማለት ነው አንቺና በውስጥ እንዳወራ ነው እኔና አንቺ አውርተናል። አንቺና ሰይድ እንድትታረቁልኝ ነው የምፈልገው። እዚህ ፊት ለፊት ወጥቼ ደግሞ ስናገር ለቤተሰቦቼ በፍጹም መሸነፍ የለብንም። ማንም ከኋላ የመጣ አይና ወጣ እንዳይባል ከኋላ መጣማ እኛን ልታሸንፈን አይገባም።